Umetaka tena idea how that song goes. Ngaba Yesu kukubono yabere yange. Na Munyore koleta mabuta abanyamwaka bose moikenka. Nabagwato bachasi ninigo lakini ntoko maete wanenga ke Yesu kuyabeire kaki tokore ruchianga alafu na abageni bali mogoja mochina amasi ya mandasi na amafuta alafu na esukari ese ngenchuntunga gaiga etokorosere kwa mandasi ichire getonga eyunere sukuku Yeah, my fans wetu Ndizi TV tobakire mbuya muno bari tole moyo tuguchokoro mwaka tugonyako saba munganje ngo basaba manyako bakimo kugendera ko ebipindi byetokera bigocha kira rituko nande bari botara subscribe tafadhali mo subscribe baso bonge nande sukukweye nikabata magana mange esukukweye nebwate liomana nebwata kogechana twari ko basabira posenjo mainari ko basabira Christmas yekia nande mwanchane nande musange obe bali mogocha ku Nairobi bali bagocha ku ruchinse chiri chinde kikimoranje mwacha rero no boto irende na intu mwanya kwa bana baitu banya gochesere kenyoro ende bali baino baro bagocha banya gochesera chito yecho mate ngakire roko nyoro mwana ochirega ororega chuchu ne toy obwatirega okengentire ende mwanyora rero mwacha na kende iga mogototiga botre ne mwacha renda agireria karo mwiranire twanyora kende rendo tokorigo chimutu akirende gosesu kukwengia Kada njenda abateresi ogotera na ndimumbu atesi Tare 25 lituko yeze iburetwe Tare 25 lituko yeze iburetwe Tagera buno konyara lituko yeze iburetwe Tagera buno konyara lituko yeze iburetwe Ekiriri atokora sana Tare 25 lituko yeze iburetwe Tare 25 lituko yeze iburetwe Numero 7 Haya mashabiki wa Ndizi TV ndosi azubore toko bakirambia mona se support moto ile emyaka 3 bono nande bude Christmas kego chigo ikaiga toko bawishe linga mutuare Christmas ikia no mwako moyo motoererwa lagira buno konyara lakini make sure nga wetigairi 2021 we believe it will be a better year. So, 2021. Merry Christmas and a happy Noria. Yeah. Happy Noria.